Otra verdad en la vida, y esta es cruda: no dependas de nadie lo suficiente, porque hasta tu propia sombra te abandona cuando estás en la oscuridad. ¡Wow! Qué cierto que es esta frase. Mi nombre es Freddy Carrillo, espero que tengas un excelentísimo inicio de semana y que sepas que siempre estoy contigo. Disfruta de las maravillas de la vida.